Sa vama je Nikola iz Game Centra, a vi gledate GXT 590 Bossy. Bossy je Bluetooth gamepad za Windows i Android sa integrisanim držačem za mobilni telefon. Uređaj je izrađen od visoko kvalitetne plastike, a sjajnom osjećaju pri korišćenju svakako doprinosi i vibracija. U ovaj gamepad je ugrađena punjiva baterija sa kojom možete da se igrate do 30 sati. .590 Bossy je težak 222 grama, a proizvođač se pobrinuo da se održi odličan balans kada se telefon stavi na držač, tako da se zglob neće umarati prilikom korišćenja ovog uređaja. Cenu ovog gamepada možete pogledati na linku u opisu ovog videa i možete ga kupiti u Game Centru. A ako vam se svidao ovaj video, lajkujte ga i pišite u komentarima šta biste još želeli da snimamo.